أنا أولا سعيد جدا بهذه الإجابات. Pertama, saya ucapkan saya senang sekali dengan jawaban tadi bahwa masalah pembelajaran itu ada pada gurunya. في الحقيقة Karena sebenarnya أنا أرى saya melihat أن أعظم مشكلات تعليم القرآن الكريم bahwa permasalahan yang paling besar di dalam pembelajaran Al-Quran itu هناك مشكلتان، ada dua, وهما مشكلتان كبيرتان جدا. dan dua masalah ini adalah dua masalah yang besar sekali. المشكلة الأولى Masalah yang pertama adalah المعلم، ada di gurunya, وسأخبركم لماذا يعني. dan nanti saya kasih tahu kenapa masalah utamanya itu ada di gurunya. المشكلة الثانية Permasalahan yang kedua في منهج التعليم. ada pada metode pembelajaran atau kurikulum pembelajaran. طيب نبدأ بالمشكلة الأولى وهي المعلم. Oke, sekarang kita coba mulai bedah permasalahan yang pertama yang ada dari sisi gurunya. نحن عندنا في العلم أي علم Di dalam ilmu itu, apapun disiplin ilmunya, مهم جدا شيء اسمه التخصص. ada sesuatu yang penting sekali perlu diperhatikan adalah spesialisasi. التخصص يعني سأعطيكم مثال. Saya kasih contoh. أنا مثلا Contohnya saya خريج كلية اللغة العربية. Saya ini lulusan jurusan sastra Arab. خلاص. ثم بعد هذا Lalu setelah ini, أخذت كلية القرآن الكريم. lalu setelah saya selesai dengan jurusan sastra Arab saya mengambil jurusan di bidang ulumul Quran atau Al-Quran. هذا مختلف عن هذا. Tentu dua jurusan ini berbeda. ثم بعد هذا Lalu setelah itu أخذت الماجستير saya mengambil S2 والدكتوراه dan S3 في اللغة العربية. di bidang bahasa Arab, sastra Arab. ثم ماجستير ودكتوراه Lalu mengambil S2 dan S3 lagi في علوم القرآن. di bidang ulumul Quran. الحمد لله ما شاء الله. ثم بعد هذا Lalu setelah itu أخذت الماستر في مشكلات التعليم وكيف نطور التعليم. saya mengambil S2 khususnya di bidang permasalahan-permasalahan pembelajaran yang ada. ما معنى الكلام هذا؟ Apa arti dari semua apa yang saya sampaikan barusan? أنني عندي دكتوراه في اللغة العربية. Bahwa saya punya gelar akademik di bidang sastra Arab. لكن إذا أنا أتكلم في القرآن Tapi kalau misalnya saya ngomongin tentang Al-Quran, لابد أن أكون متخصص. maka saya harus menjadi spesialis Al-Quran juga. صحيح؟ Betul atau enggak? هذا من أعظم مشكلات تعليم القرآن حاليا. Inilah yang menjadi permasalahan pembelajaran Al-Quran saat ini. إنه غالب معلمي القرآن الكريم Bahwa kebanyakan guru-guru Al-Quran هو يبحث عن وظيفة. itu lebih kepada mencari profesi. صح؟ صح. اثنين، Yang kedua, هو يعلم القرآن بالعاطفة، يعني أنا أحب القرآن. seseorang menjadi guru Al-Quran berdasarkan perasaannya, mendorong dirinya untuk mengajar karena merasa saya cinta Al-Quran. صح؟ كلنا يحب القرآن. Kita semua tentu cinta Al-Quran. الحب شيء والتعليم شيء آخر. Kecintaan pada Al-Quran itu di sisi yang satunya, dan mengajar itu di sisi yang lain. لذلك هناك مشكلة في المؤسسات، سواء مؤسسة تعليم القرآن أو المعاهد، مشكلة كبيرة جدا. Makanya ada permasalahan yang besar sekali, baik di pondok pesantren atau yayasan-yayasan yang di situ mengajarkan Al-Quran atau mengajarkan ilmu-ilmu agama. ما هي؟ Apa permasalahannya? نحن مثلا عندنا معهد لتحفيظ القرآن. Misalnya ada pondok pesantren yang fokus di bidang tahfidz Al-Quran. هذا المعهد سيحتاج معلمين. Pondok itu tentu butuh guru untuk mengajar di sana. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? ولا بد من وجود معلم. Maka mesti banget harus ada guru di sana untuk mengajar. صح؟ المعلم هذا ممكن يكون إنسان عادي.
Bisa jadi guru yang nanti akan mengajar atau orang yang akan mengajar di sana adalah orang seperti biasanya saja. المهم هو يقبل. Tapi pada akhirnya dia diterima untuk jadi guru di sana. طيب أنت قبلت هذا المعلم. Misalnya saat itu orang itu kamu terima untuk jadi guru. الواجب على المؤسسة أو المعهد واجب. Maka wajib hukumnya harus sekali untuk lembaga yang menerima orang tersebut sebagai guru. ماذا تفعل؟ Apa yang harus dilakukan? لا تأتي بمتخصص. Harus mendatangkan orang spesialis khusus, يصنع دورة تدريبية للمعلمين. bikin pelatihan daurah guru. كيف تعلم القرآن؟ Gimana judulnya, gimana caranya mengajarkan Al-Quran. مهم أو ليس مهم؟ Ini penting atau enggak? لكن للأسف الشديد هذا قليل جدا لا نهتم به. Tapi mohon maaf sekali, ini masih sedikit yang perhatian pada hal-hal seperti ini. صحيح أم لا؟ المهم عندنا Yang paling penting عندنا معهد، misalnya punya pondok, عندنا معلم، punya guru, ada guru di sana, عندنا طالب. ada murid di sana. هذا هو المهم. Yang penting ada tempat pengajarnya, ada yang ngajar, ada yang belajar. لكن ليس مهم Lalu yang nggak penting, المعلم هذا جيد أو ليس جيد. nggak penting gurunya oke atau enggak, mengerti atau enggak tentang yang diajarkan. ليس مهم هذا. Itu nggak terlalu penting. صح؟ ما هي النتيجة؟ Akhirnya hasilnya seperti apa? النتيجة للأسف الشديد التعليم ضعيف. Hasilnya pembelajaran yang terjadi di tempat tersebut pasti lemah صح؟ kualitasnya. صح؟ شوف لابد أن نتكلم بالصدق. Kita mesti jujur-jujuran sekarang. لأن الله يرانا. Karena Allah melihat kita. ونحن نريد نعالج مشكلة موجودة في تعليم القرآن. Dan kita pengen mencari solusi dari permasalahan yang sedang kita hadapi dalam pembelajaran Al-Quran. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? إذا أهم شيء المعلم هذا هل هو متخصص أو غير متخصص؟ Jadi yang paling penting adalah yang pertama, guru ini dia betul-betul di bidang yang dia ngajar atau enggak. طيب المعلم هذا متخصص Untuk mengajar bahasa Arab maupun pembelajaran disiplin ilmu agama. لابد من وجود لجنة متخصصة أنا عضو فيها الحمد لله. Harus ada panitia khusus yang menseleksi guru-guru atau dosen-dosen tersebut. Dan alhamdulillah saya bagian dari panitia tersebut. هل هذا يصلح لا يصلح ما المشكلات؟ Ini berhak enggak untuk dijadikan dosen atau ini enggak berhak? Ini cocok enggak untuk dijadikan guru? Ini enggak cocok. لذلك حينما يكون معلم متميز موجود Makanya ketika nantinya ada guru yang kompeten di sana, سنجد طالب متميز. pasti akan lahir dari lembaga itu murid yang hebat. صح؟ عندنا قاعدة Ada satu kaidah مهمة جدا. penting sekali. من جلس مع متميز Siapa saja yang duduknya belajarnya bersama orang-orang hebat, خرج متميز. pasti dia akan menjadi orang-orang yang hebat. ومن جلس Dan siapa saja yang duduknya مع ضعيف bersama orang-orang yang lemah, خرج ضعيف. maka dia keluar dari tempat itu akan menjadi lemah juga. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? أعطيكم مثال بسيط جدا مثال بسيط جدا. Saya kasih contoh sederhana sekali. كلنا يحب أبو بكر. Setiap kita pasti cinta dengan Sayyidina Abu Bakar, سيدنا عمر، juga dengan سيدنا عثمان، سيدنا علي. صح؟ السؤال لو سألتكم الآن هل أبو بكر متميز؟ Pertanyaannya sekarang, apakah Sayyidina Abu Bakar itu orang hebat? ها؟ نعم. هل سيدنا عمر متميز؟ Apakah Sayyidina Umar juga orang hebat? طيب السؤال لماذا؟ Pertanyaannya kenapa mereka semua bisa jadi orang hebat? الإجابة لأنه تعلم من متميز. Jawabannya gampang, karena mereka semua belajar dari orang hebat. صح؟ يعني لولا أن رسول الله هذا محمد صلى الله عليه وسلم هذا متميز
Kalaulah bukan baginda Nabi Muhammad SAW itu adalah orang hebat, لما كان أبو بكر. tentu nggak ada Sayyidina Abu Bakar yang kita kenal sampai sekarang ini. صحيح أم لا؟ طب تصور الآن إنسان يجلس مع أبو جهل. Sekarang bayangin misalnya ada orang dia duduk atau sering nongkrongnya sama Abu Jahal. ماذا سيخرج؟ Kira-kira nanti jadi apa dia? سيخرج أبو جهل الثاني والثالث. Jadinya Abu Jahal 2, Abu Jahal 3, KW2, KW3. صحيح أم لا؟ لذلك الاهتمام بالمعلم مهم جدا. Makanya perhatian kepada para guru itu sangat penting bagi suatu lembaga. لذلك ما هو المطلوب؟ Jadinya apa yang harusnya ada? المطلوب إنه يكون عندنا، اكتبوا هذا مهم جدا، كل شهر تقريبا، كل شهر. Kalau bisa setiap bulan itu الاستماع للمعلمين. harus ada kumpul bersama semua para guru. كل معلم يكتب ما هي المشكلة التي تواجهه. Setiap guru menulis permasalahan apa saja yang sedang dia hadapi dalam pembelajarannya. كل معلم يكتب. Setiap guru menulis itu. ويكون عندنا شخص متخصص. Lalu setelah itu ada satu orang yang dia memang spesialis dalam pengajar, يحاول يعالج هذه المشكلات. mulai untuk mencari solusi dari semua tantangan-tantangan dalam pembelajaran. هذا مهم أو ليس مهم؟ Ini penting atau enggak? مهم جدا. صح؟ طيب سنبدأ اليوم في الحديث عن أهم مشكلات المعلم. Sekarang kita mulai bicara tentang permasalahan yang paling utama di dalam pembelajaran. أنا كرجل متخصص، كرجل دكتور في الجامعة، هذا تخصصي. Saya sebagai seorang doktor atau S3 akademisi di dalam kampus yang saya pernah mengajar di sana. نحن نريد عندنا كده مستويات معلم متميز. Harus bisa menentukan di sana mana guru-guru yang memang sudah معلم memenuhi kompetensi, متوسط. atau misalnya sebatas levelnya pertengahan, معلم ضعيف. atau guru yang levelnya itu lemah. يبقى عندنا كم مستوى؟ Berarti ada berapa level? ها؟ Ada 3. ثلاث. معلم Yang pertama yang mutamayyiz, متميز، معلم yang kedua yang levelnya pertengahan mutawasid, ومعلم. dan yang ketiga yang dhaif, yang lemah. المطلوب ان احنا نصنع شيء اسمه تقييم للمعلم. Maka harus ada yang namanya evaluasi. يعني مثال، Contohnya مؤسسة Contohnya Usmani ini مثلا فيها كم معلم يا أستاذ؟ ada berapa guru tadi? 1400 ya. هنا Di sini aja yang ada di sini. 100 100. خلاص. المطلوب هو تقسيم 100 على هذه الثلاثة. Nah, nanti dari 100 ini dibuat klasifikasinya. Dari 100 ini siapa yang level pertama, yang level kedua, dan level ketiga. كم معلم متميز؟ Ada berapa yang sudah hebat, yang sudah levelnya tinggi, كم معلم متوسط؟ dan ada berapa orang guru-guru yang levelnya pertengahan, كم معلم ضعيف؟ lalu berapa orang guru-guru yang levelnya masih lemah. طيب المعلم المتميز Nantinya guru-guru yang sudah hebat, yang sudah expert, هذا ما شاء الله ممتاز جدا. ini alhamdulillah udah bagus lah. المشكلة أين المشكلة؟ Permasalahannya ada di mana? ما هي المشكلة؟ في المتوسط والضعيف. Permasalahannya ada pada guru-guru yang masih pada level pertengahan dan rendah. طب هل هذا اخرج نطرده؟ Apakah ini langsung ditendang aja dari sini? لا طبعا. Enggak. لكن سنصنع له دورة تطوير. Nanti kita buat di sana daurah pelatihan guru-guru. سننظر ما هي المشكلات Nanti setelah itu kita lihat apa saja tantangan dan permasalahan التي تجعله متوسط أو ضعيف. yang menjadikan mereka masih ada pada level pertengahan dan rendah. ثم نعالج هذه المشكلات. Lalu setelah itu kita cari solusi bareng-bareng. هذا مهم أو ليس مهم؟ Ini penting atau enggak? مهم أو مهم جدا؟ Muhim jiddan. Penting atau penting banget? لذلك سامحوني. Saya mohon maaf,
أعتذر عن هذه الكلمة. Saya betul-betul mohon maaf dengan kalimat ini. أنا أقول هذه الكلمة وأنا حزين. Saya mau ngomong, cuma nanti omongan saya ini betul-betul saya sedih dengan omongan saya ini. التعليم في أمريكا كله كده. Pembelajaran di Amerika semuanya seperti ini. كل التعليم في أمريكا كده. Semua pembelajaran yang terjadi di sana di Amerika. التعليم في أمريكا ليس يفرح بعدد المعلمين. Di Amerika itu nggak hanya mereka tuh nggak senang dengan banyaknya guru-guru di sana. لا. لابد يكتب تقييم المعلم، هل هو متميز، هل هو متوسط، هل هو ضعيف. Di sana itu semua guru-guru itu diklasifikasikan. ما هي المشكلات؟ Lalu masalahnya apa? Semuanya dievaluasi. ثم يبدأون في العلاج. Lalu setelah itu dijadikan solusi, diberikan pelatihan. بحيث أن يصل عدد 100 معلم إلى مستوى المتميز. Supaya di sana misalnya sama-sama gurunya 100, biar guru 100 yang di sana semuanya ada pada level mutamayyiz semua. طيب هل هذا مفيد؟ Ini bagus atau enggak? Bermanfaat atau enggak? طبعا مفيد لمن؟ Bermanfaat untuk apa? أول شيء مفيد للمؤسسة. Yang pertama bermanfaat untuk lembaga pendidikannya. صح؟ لماذا؟ Kenapa? حينما المجتمع والأب والأم Ketika nantinya masyarakat, para ayah bunda di sekitar lembaga pendidikan itu يرون ابنهم متميز، melihat anak-anak mereka ternyata dididik dengan cara yang baik dan menjadi orang yang hebat, سيجعل أولادهم في هذه المؤسسة. maka pasti adik-adiknya akan dimasukkan juga ke lembaga pendidikan itu. صحيح أم لا؟ هذا واحد. اثنين مفيد جدا للمجتمع. Yang kedua, bermanfaat untuk masyarakat luas. بدل ما يكون عندنا عفوا طالب ضعيف، Ketika misalnya ada murid di sana masih lemah dia, سيكون عندنا طالب متميز nantinya jadi murid yang mutamayyiz. يفيد المجتمع ككل. Akhirnya ketika dia keluar menjadi orang yang mutamayyiz itu, dia akan memberikan manfaat yang lebih luas lagi pada masyarakat. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? ثالثا مفيد للمعلم. Yang ketiga, bermanfaat untuk para guru. هذا ينفعك في الدنيا والآخرة. Karena ini akan berguna nanti baik di dunia maupun di akhirat. هذا مهم جدا. للأسف الشديد هذا لا يوجد الآن. Mohon maaf, ini nggak ada sekarang. نحن فقط الاهتمام الكبير كم عدد الطلاب. Kebanyakan di kita lebih berfokus kepada berapa banyak murid, banyak-banyakan murid, وكم يدفع الطلاب. lalu berapa banyak yang murid itu bisa kasih. لا في تعليم القرآن لا. Kalau dalam pembelajaran Quran tidak bisa demikian. لماذا؟ Kenapa? لأن تعليم القرآن هذا رسالة قبل أن يكون وظيفة. Karena pembelajaran Al-Quran ini, mengajar Al-Quran itu adalah pesan cinta khusus sebelum dia menjadi suatu profesi. هذا مهم جدا. لذلك أكبر مشكلات معلم القرآن. Jadinya permasalahan yang paling banyak didapati di kalangan guru-guru Al-Quran itu في مشكلتين. ada pada dua hal. المشكلة الأولى الفهم. Yang pertama tentang pemahaman yang ada pada diri guru-guru Al-Quran. المشكلة الثانية التطوير. Yang kedua adalah pada pengembangan kompetensi pada guru-guru Al-Quran. يبقى هناك مشكلتان. Ada dua masalahnya. المشكلة الأولى Al-fahmu. ها Pertama adalah kepahaman atau kompetensi. ما هي؟ الفهم. المشكلة الأولى Fahmu. المشكلة الثانية Masalah yang kedua ada pada التطوير. at-tatwir, pengembangan diri guru-guru. طيب نبدأ بالمشكلة الأولى الفهم. Sekarang kita mulai dari permasalahan pertama tentang pemahaman guru-guru itu sendiri. لو سألتكم الآن سؤال غريب جدا جدا جدا. Misalnya sekarang saya tanya pertanyaan yang aneh mungkin nantinya, وأنا أعلم أنكم ستضحكون من هذا السؤال. dan barangkali nanti mungkin kalian akan tertawa dengan pertanyaan saya ini. يمكنكم أن تضحكوا أولا قبل أن أقول السؤال. Atau bisa ketawa dulu sebelum saya nanya.
ما هو السؤال؟ Pertanyaannya apa? طيب سأسأل سؤال ستضحكون منه. Saya akan kasih pertanyaan yang mungkin kalian akan ketawa nanti. هل أنت معلم للقرآن؟ Apakah kamu guru Al-Quran? ها سؤال مضحك صحيح؟ Pertanyaan bikin ketawa kan? صحيح؟ طيب إذا كانت الإجابة منكم نعم أنا معلم للقرآن، Kalau misalnya nanti jawaban dari pertanyaan itu adalah iya, saya adalah guru Al-Quran, هل ممكن أسألكم سؤال؟ mungkin nggak nantinya saya tanya lagi, ما هو القرآن؟ apa itu Al-Quran? هل أنت كمعلم للقرآن Apakah kalian sebagai guru Al-Quran تفهم betul-betul paham ما هو القرآن؟ apa itu Al-Quran? هذه مشكلة كبيرة. Ini masalah yang besar. سامحوني، Mohon maaf. لو أنا سألتكم الآن ما هو القرآن؟ Kalau sekarang saya tanya kalian semua tentang apa itu Al-Quran, هذا سؤال مفاجئ جدا صحيح؟ ini pertanyaan yang mengagetkan. صح؟ سؤال بسيط جدا Pertanyaannya mudah sekali, لكن سؤال كبير جدا. tapi isinya itu berat sekali. ها ما هو القرآن؟ Apa itu Al-Quran? لابد اكتبوا هذه القاعدة. Kalian harus tulis prinsip ini, المعلم المتميز bahwa guru yang hebat itu هو الذي adalah يفهم dia yang betul-betul paham قبل أن يعلم. sebelum memberikan pemahaman kepada orang lain. يعني أنت إذا تريد تكون معلم متميز Jadi kalau misalnya kalian mau jadi guru yang hebat, يجب عليك أولا harus pertama kalinya itu kalian اسأل نفسك أنا معلم ماذا؟ bertanya dulu ke diri sendiri, saya sebagai guru apa? الإجابة أنا معلم القرآن. Jawabannya saya sebagai guru Quran. هل أنت تفهم ما معنى القرآن؟ Lalu tanya kepada diri lagi, apakah kamu paham apa itu Quran? هل أنت تفهم لماذا الله أنزل القرآن؟ Apakah kamu paham kenapa Allah menurunkan Al-Quran? هل أنت تفهم ما هو القرآن؟ Apakah kamu paham apa itu Quran sebenarnya? هذا مهم جدا. Ini penting sekali. لو سألتكم الآن Misalnya sekarang saya tanya, ما هو القرآن؟ apa itu Al-Quran? من يجيب؟ Ada yang menjawab, الإجابة التقليدية pasti jawabannya template, التي سيقولها أي معلم وغير معلم. siapapun pasti akan jawab, baik itu guru maupun orang biasa. Jawabannya satu paling, أنا يا أستاذ. saya. نعم تفضل. القرآن كلام الله. شكرا السلام عليكم. صحيح أم لا؟ أنا سأسألكم الآن ما هو القرآن؟ Apa itu Al-Quran? من يعرف؟ Tajib, minhum, أيوه aina turid? من تفضل. خلاص هو معه المايك معه. Al-Quran adalah kalamullah yang diturunkan kepada Rasulullah melalui perantara malaikat Jibril, yang dimulai dengan Al-Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas, di mana seorang yang membacanya mendapatkan pahala. طيب ممتاز. الذي قاله هذا صحيح، Yang tadi menjawab seperti itu betul, لكن tapi ليس هذا هو الإجابة عن سؤالي. ini bukan jawaban dari pertanyaan saya. يا أستاذ متى تجيب هذه الإجابة؟ Kapan kamu jawab pertanyaan ini? حينما أنا أسألك Ketika saya tanya, ما هو تعريف القرآن؟ apa itu definisi dari Al-Quran? هذا اسمه تعريف القرآن. Ini namanya definisi dari Al-Quran. مثال، Contoh, أنا أقول لك الآن عرف نفسك. sekarang misalnya saya bilang, tolong kenalkan siapa dirimu, definisikan dirimu. فتقول أنا اسمي كذا من بلد كذا. Maka kamu akan jawab, saya nama saya Fulan, saya orang
هذا daerah اسمه mana. تعريف. Ini namanya pengenalan atau ta'rif atau definisi. فحينما أنا أقول لك عرف القرآن Ketika seandainya saya nanya ke kamu, apa itu definisi Al-Quran? صح، قل القرآن كلام الله الذي نزل على محمد من سورة الفاتحة إلى سورة الناس، صح. لكن الآن أنا سؤالي Tapi sekarang pertanyaan saya, ما هو القرآن؟ ليس عرف القرآن. apa itu Al-Quran? Bukan tentang coba definisikan Al-Quran. ها، ما هو القرآن؟ Ada yang mau jawab? تفضلي. ها، فكر فكر. Manhajul Hayat. منهج الحياة. Boleh. طيب، ممتاز جدا. طيب، هذا السؤال ما هو القرآن؟ Pertanyaan ini, apa itu Al-Quran? هنا شيء نفهم كيف نحن نجيب عن هذه الإجابة. Di sini harus betul-betul memahami dan bagaimana nantinya hal ini akan mempengaruhi kepada jawaban kita. ها، كيف نجيب؟ Gimana cara jawabnya? اليوم نريد نتعلم نظام العلم. Kita sekarang sedang ingin belajar tentang aturan belajar. أول شيء نسأل أنفسنا لماذا الله سمى هذا الكتاب القرآن؟ Pertama, harus tahu dulu dan berpikir kenapa Allah memilih nama Al-Quran sebagai kitab yang diturunkan kepada kita ini. يعني لماذا الله اختار هذه الكلمة القرآن؟ Kenapa Allah memilih nama Al-Quran untuk menamakan Al-Quran yang ada sekarang? صح؟ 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 كلمة القرآن هذه Nama Al-Quran itu قبل نزول القرآن sebelum Al-Quran diturunkan لم يكن أحد في العالم يعرفها. belum ada yang kenal nama dari Al-Quran itu. حتى العرب. Bahkan sekalipun mereka orang Arab. العرب يعرفوا القراءة. Karena di Arab itu hanya dikenal yang namanya Al-Qiraah. أما القرآن لم يسمعوا به من قبل. Adapun kata Al-Quran itu nggak dikenal sama sekali oleh orang-orang Arab sebelumnya. لذلك كلمة القرآن Makanya هذا kosakata Al-Quran itu أول مرة يسمعها العالم حينما نزل القرآن. adalah kosakata yang pertama kali didengar oleh orang-orang yang ada di dunia yang sebelum itu tidak pernah kenal yang namanya kosakata Al-Quran. هذا مهم جدا أن تفهم هذا. إذا لو سألتكم الآن Sekarang misalnya saya tanya, هل كان يوجد كلمة قرآن أو كتاب قرآن قبل نزول القرآن؟ sebelum Al-Quran turun, adakah yang namanya Al-Quran atau sekedar dengar aja dengan kata itu? الإجابة Jawabannya لا. adalah tidak. لا. لذلك Makanya اسمعوا في أول سورة البقرة di dalam awal-awal surat Al-Baqarah itu, ماذا يقول الله في أول سورة البقرة؟ bagaimana Allah berfirman di sana? يقول الله، شوف انظر، بسم الله الرحمن الرحيم. ماذا يقول الله؟ يقول ذلك ممتاز. ذلك الكتاب. Sekarang di redaksi Dalikal Kitab ayat kedua surat Al-Baqarah. هل أنتم تفهمون ما معنى ذلك الكتاب؟ Pada paham nggak maksud dari Dalikal Kitab? Al-Quran. هل تفهمون لماذا الله قال ذلك الكتاب؟ Tahu nggak kenapa Allah di sini nyebutnya Alkitab? طيب، الأول خذوا مني هذه المعلومة مهمة جدا. Saya akan kasih tahu. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صح؟ سأسألكم الآن Saya akan nanya, كيف نقرأ هذه الآية؟ gimana cara kita baca ayat ini? كيف نقرأها؟ أنتم تعلمون القرآن، هذا مهم. كيف نقرأ هذه الآية؟ Gimana kita baca ayat ini? من يعرف؟ يعني شوف كيف كان أبو بكر وعمر وعثمان وعلي يقرؤون هذه الآية؟ Dulu gimana caranya
para sahabat yang mulia itu dalam membaca ayat ini? قل. Talaqi minal فاهم بالتلقي. كيف ما هو التلقي؟ Oke, apa itu talaqi? سمع، نحن نعرف. ماذا سمعوا من رسول الله؟ Apa yang didengar dari Nabi? من يقول؟ كم قراءة في هذه الآية؟ Ada berapa qiraat di dalam ayat ini? ليس قراءات، قراءة. Oh, qiraah. Ada beberapa bacaan dalam ayat ini? كم قراءة نستطيع نقرأ بها هذه الآية؟ Ada berapa bacaan bisa kita baca di dalam ayat ini? كم مرة قرأ الصحابة هذه الآية؟ Berapa banyak para sahabat membaca ayat ini? طيب، أول قراءة، القراءة الأولى ألف لام ميم ذلك ويقف. أول مرة أنتم تسمعوا هذا. Jadi mulai dari ayat pertama diwasul ke ayat kedua tapi berhenti di dalik. هذا القراءة الأولى. Ini cara baca yang pertama. القراءة الثانية Cara baca yang kedua, ألف لام ميم مستقلة. yang ayat pertamanya dibaca sendiri. خلاص. ذلك الكتاب ويقف. Lalu di ayat yang keduanya wakofnya di kitab. يعني ذلك الكتاب Jadi di dalikal kitab جملة. ada kalimat tersendiri setelahnya. نضع نقطة يعني. Ada titik di sana. هذا الثاني. هذا الثاني. الثالث Lalu yang kedua, cara yang kedua, ذلك الكتاب لا ريب ويقف. yaqif itu wakof. الرابع Lalu cara yang keempat, ذلك الكتاب لا ريب فيه. wakofnya di fihi. خلاص. بعدين يقول فيه هدى للمتقين. Lalu ibtida'nya dari fihi. ويقول هدى للمتقين. Ada juga yang ibtida'nya dari huda. انظروا كم قراءة. Perhatikan ada berapa cara bacanya. طب لماذا يقرؤون كل هذه القراءات؟ Kenapa bacanya modelnya seperti ini? يفهم. أيوة يفهم المعنى. Paham makna dari ayat ini. طيب نرجع لهذه الكلمة ذلك. Sekarang kita ke redaksi dalika. ذلك الكتاب. Dalikal kitab. لماذا هم وقفوا هنا؟ Kenapa cara baca yang pertama berhentinya di cara baca yang kedua berhentinya di kitab? يعني هل تصدق أن عمر بن الخطاب هذا رضي الله عنه Percaya nggak bahwa Sayyidina Umar bin Khattab itu كان طوال الليل dulu pernah suatu malam, sepanjang malam itu يقيم الليل pas lagi sholat malam, وهو sholat يقرأ ذلك الكتاب ذلك الكتاب ذلك الكتاب يقف هنا لا يتجاوز. selalu berhenti di sana, diulang-ulang, ثم يبكي. lalu nangis. هذه آية يعني تدخل في داخله Ayat ini masuk ke dalam dirinya. تجعله يبكي بكاء شديدا. Bahkan hanya dengan redaksi ini membuat Sayyidina Umar bisa menangis. هل أنت وأنت معلم القرآن Apakah kalian sebagai guru-guru Al-Quran في الليل pada sholat malam kalian, ليلة واحدة في حياتك satu malam saja di dalam kehidupan kalian saat sholat malam, هل قرأت ذلك الكتاب ووقفت وبكيت؟ ketika baca dalikal kitab ayat ini berhenti lalu kamu nangis? الإجابة للأسف الشديد لا. Jawabannya enggak. صح؟ لماذا؟ Kenapa? لأننا لا نفهم. Karena kita nggak betul-betul paham. هذه هي المشكلة. Permasalahannya di sini. اكتبوا أول صفة من صفات معلم القرآن Sifat yang harus dimiliki oleh
pengajar Al-Quran itu الفهم. adalah harus punya pemahaman yang utuh. سامحوني يعني سامحوني. Maaf, كيف تعلم شيء أنت لا تفهمه؟ gimana kalian kok bisa, atau gimana kita bisa ngajarin sesuatu yang kita nggak betul-betul apa yang sedang kita ajarin? غريب هذا، غريب جدا، صح؟ صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? كيف أنت تعلم شيء أنت لا تفهمه؟ Gimana kok kita bisa ngajarin sesuatu yang sebenarnya kita juga nggak paham-paham banget? غريب جدا هذا. Ini aneh. لذلك القرآن الكريم Makanya Al-Quran itu هو الكتاب الوحيد في العالم adalah satu-satunya buku atau kitab suci di dunia ini الذي يعلمه معلم. yang ketika diajarkan oleh seorang pengajar Al-Quran, هذا المعلم لا يفهم ما هو القرآن. guru itu tidak paham sedang ngajarin buku apa. الكتاب الوحيد في العالم. Cuma satu-satunya buku kitab suci di dunia ini. إذا نجد إنسان مثلا يعلم الطب، Kalau misalnya kita ngelihat di fakultas kedokteran ada dosen ngajarin ilmu kedokteran, هو يفهم ماذا يعلم. gurunya itu paham apa yang sedang diajarkan. الحساب Matematika, يفهم akuntansi, ماذا يعلم. الكيمياء كيميكالز، kimia, الفيزياء يفهم، fisika, صح؟ semua guru-gurunya itu betul-betul paham apa yang sedang diajarkan. سؤال: Pertanyaannya, هل أنت تمشي إلى طبيب apakah kamu pernah pergi ke seorang dokter يكشف عليك يعني lalu kamu minta diperiksa dan dia memeriksa kamu, وهو متخرج من كلية اللغة العربية؟ lalu si dokternya itu adalah lulusan sastra Arab? غريب هذا، صح؟ لا يمكن، لابد أن يكون متخصص في الطب. Maka itu sesuatu yang tidak mungkin. Harus seorang dokter itu adalah lulusan kedokteran. يفهم ماذا يفعل. Dia tahu apa yang sedang dia lakukan. كذلك أنت كمعلم القرآن، Begitupun kalian sebagai guru-guru Al-Quran. أول صفة يجب أن تكون فيك Satu sifat atau sesuatu yang harus dimiliki betul oleh Sifatul seorang fahm. guru Al-Quran adalah betul-betul paham أن Al-Quran. تفهم ما هو القرآن. Paham betul. لذلك apa Al-Quran yang dijawab. هذه الآية ذلك الكتاب Makanya ayat ini dari Alkitab جاءت لأجل هذا. datang untuk ini. حينما نحن نقرأ ذلك الكتاب، Ketika misalnya kita baca dari Alkitab, ما هي الأسئلة التي نحن نسألها؟ pertanyaan apa saja yang langsung terfikir di dalam benak kita? ما هي الأسئلة؟ Kira-kira apa pertanyaannya? السؤال الأول: Pertanyaan pertama, akan lahir pertanyaan, لماذا جاءت كلمة الكتاب معرفة بالألف واللام؟ kenapa di sini ada redaksi Alkitab yang didahului oleh alif dan lam? لماذا لم يقل ذلك كتاب جميل؟ Kenapa Allah nggak ngomong dalika kitabun jamilun? صح؟ ذلك كتاب الله. Kenapa nggak langsung Allah bilang bahwa itu adalah kitabnya Allah? صح؟ لا، قال ذلك الكتاب. Tapi Allah di sini milih Alkitab. فكلمة الكتاب هنا في اللغة العربية معرفة ال. Dan redaksi kitab di sini dalam ilmu bahasa Arabnya ma'rifat, ada alif lamnya. ماذا نستفيد من المعرفة؟ Lalu apa fungsi atau yang kita dapatkan dari adanya ma'rifat alif lam di depan? هل أنتم سألتم أنفسكم قبل هذا كمعلمين للقرآن؟ Apakah pernah sekali sebagai guru-guru Al-Quran, teman-teman di sini berpikir tentang hal ini? Apa fungsi di depan kitab itu ada alif dan lamnya? للأسف الشديد لا. طب اليوم نفهم Tapi hari ini kita paham لماذا الله جاء بكلمة الكتاب معرفة بالألف واللام. kenapa Allah menggunakan redaksi Alkitab yang ada alif lamnya. الله يريدنا أن نفهم Allah pengen kita itu paham هناك مليارات الكتب bahwa di dunia itu banyak buku-buku yang lainnya. قبل نزول القرآن Sebelum Al-Quran itu turun وبعد نزول القرآن. ataupun setelah Al-Quran itu صح؟ turun. مليارات الكتب. Bermiliar-miliar kitab banyaknya. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? ولكن Tetapi هو كتاب واحد cuma satu kitab الذي يعطي للإنسان
yang akan memberikan kepada manusia الهداية hidayah, petunjuk, arahan, الشفاء ataupun obat, الرحمة kasih sayang, النور. cahaya. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? كتاب واحد فقط. Cuma ada satu kitab saja yang bisa memberikan itu semua. فأنت إذا تريد الهداية، Jadi kalau misalnya kamu mau hidayah, إذا تريد السعادة، mau bahagia, إذا تريد النور، mau cahaya, إذا تريد القرب من الله، mau dekat dengan Allah, إذا تريد الجنة، mau masuk ke dalam surga, إذا تريد البركة، mau keberkahan, هو كتاب واحد بس فقط. cara dapatnya cuma ada di petunjuknya di satu kitab saja. ما هو هذا الكتاب يا رب؟ Buku apa itu? Wahai Tuhan kami, ها؟ القرآن. لذلك قال ذلك. makanya Allah itu bilang itu, yang itu tuh. ما معنى ذلك؟ Apa arti dalik? ها؟ itu. Apa bahasa Arabnya? لا. ذلك هذا في اللغة العربية للتخصيص. Dalik itu di dalam ilmu bahasa Arab untuk mengkhususkan, tidak ada yang lain maksudnya. يعني هذا فقط دون غيره. Gak ada yang lain, cuma itu yang ditunjuk. فحكم القرآن Maka hukum Al-Quran حكم مخصوص. adalah hukum yang khusus. فلو قلت لك الآن Misalnya sekarang saya bilang, ما هو الكتاب الذي يهدي؟ saya tanya sekarang misalnya, buku apa yang bisa memberikan hidayah kepada ها؟ ما هي الإجابة؟ Jawabannya apa? كلنا سنقول Pasti semua kita akan jawab Al-Quran. ما هو الكتاب الذي يخرج الناس من الظلمات إلى النور؟ Al-Quran. ما هو القرآن الذي يشفي؟ ما هو القرآن الذي يعطيك البركة؟ Al-Quran. القرآن كتاب واحد، صح؟ ما هي مشكلة الناس اليوم؟ Sekarang apa masalahnya orang-orang? هل الناس اليوم سامحوني الناس اليوم في حياتها سعادة؟ Apakah kebanyakan orang-orang sekarang mendapatkan kebahagiaannya? في حياتها بركة؟ Ataukah keberkahan meliputi kehidupannya? لا، غالب الناس عنده مشاكل، Kebanyakan orang punya masalah, سواء مشاكل في الفلوس، baik masalahnya di masalah ekonomi atau uang, صح؟ أو مشاكل في البيوت، atau masalahnya di rumahnya. صحيح أم لا؟ تجد كذب كثير، Merebak kebohongan di mana-mana, سرقة، pencurian di mana-mana, ظلم، kezaliman juga صحيح أم لا؟ merajalela. صحيح أم لا؟ السؤال لماذا؟ Pertanyaannya kenapa? لماذا يوجد هذا في البلاد الإسلامية؟ Kenapa ini semua masih ada di negara-negara yang katanya negara-negara Islam atau banyak pemeluk Islamnya? ما هي الإجابة؟ Tahu jawabannya apa? هذا الكتاب غير موجود، Karena kitab ini nggak betul-betul ada. غير موجود، صح؟ يبقى ما هو القرآن؟ ما هو تعريف القرآن؟ Jadi apa itu Quran? Apa definisi Al-Quran? تقول القرآن هو ما هو القرآن؟ Apa itu Quran? القرآن هو كتاب الهداية، Quran itu buku petunjuk, كتاب النور. buku penunjuk ke cahaya. هل أنت تؤمن بهذا؟ Kalian pada yakin nggak dengan ini semua? لذلك حينما كان أبو بكر وعمر يقرؤون ذلك الكتاب Makanya para sahabat ketika baca ayat ini, كان يتكلم مع نفسه mereka semua ngomong ke dirinya فيقول masing-masing. يا عمر يا ابن الخطاب Lalu Sayyidina Umar bilang ke dirinya sendiri, wahai Umar bin Khattab, ليس سعادتك في المال kamu gak akan bisa bahagia. Bahagia kamu itu bukan di harta, ولا في المنصب juga bukan pada kedudukan yang kamu punya, ولا في القوة، juga bukan pada kehebatan yang kamu miliki. إنما سعادتك في القرآن. Tapi kebahagiaanmu ada pada Al-Quran. فكان عمر يفرح بهذا الكتاب. Makanya Sayyidina Umar betul-betul sangat senang dengan adanya Al-Quran.
هل أنت الآن تجد سعادتك في القرآن؟ Makanya sekarang apakah kalian betul-betul sudah menemukan kebahagiaan kalian dengan Al-Quran? هل أنت غني بالقرآن؟ Apakah kalian sudah kaya dengan Al-Quran? هل أنت عندك قوة إيمان بالقرآن؟ Apakah dengan Al-Quran keimanan kalian menjadi kuat? لا. Jawabannya enggak. سأعطيكم مثال واحد فقط. Saya kasih contoh satu aja. كثير من الذين يعلمون القرآن اليوم Banyak orang-orang yang sekarang ngajarin Al-Quran itu يعلم القرآن لأجل الوظيفة. ngajarin Al-Quran itu karena supaya dapat pekerjaan saja, sebagai موظف. profesi. صح؟ صحيح أم لا؟ موظف. لذلك هو معلم القرآن هذا لا يستفيد بالقرآن. Makanya dia pengajar Al-Quran yang mengajar Al-Quran sebatas profesi itu tidak akan mendapatkan manfaat dari Al-Quran sama sekali. صحيح أم لا؟ تجد معلم القرآن الآن إنسان عادي. Makanya kalian akan lihat sekarang orang-orang pengajar Al-Quran itu orang-orang biasa saja. يعني نجد الآن رجل يعلم القرآن. Makanya sekarang banyak guru-guru Al-Quran itu. صحيح أم لا؟ ثم أنا أسأله Kemudian saya tanya dia, كيف أنت تعلم قرآن وتدخن سجائر؟ gimana kamu kok bisa habis ngajarin Quran ngisep rokok? فيقول لي تعرفون ماذا يقول؟ Terus dia jawab ke saya, السجائر مكروه ليس حرام. rokok kan cuma مكروه ليس حرام. يا الله أنا أستغرب. Saya kaget. كيف إنسان يقرأ قرآن Kok bisa orang baca Quran وليس عنده تقوى؟ tapi nggak punya takwa? تجد الآن إنسان يعلم القرآن ويكذب. Dia ngajarin Quran tapi dia bohong. صحيح أو لا؟ Betul atau enggak? موجود أو ليس موجود؟ Ada atau enggak yang model begini? Kasir. لماذا؟ Kenapa? لأنه عنده القرآن وظيفة. Karena Al-Qurannya cuma dijadikan profesi, ليس عنده القرآن هداية. tidak menjadikan Al-Quran itu sebagai hidayah. هو يريد القرآن Dia cuma pengen supaya Al-Quran لأجل itu money فلوس. لا يريد القرآن لأجل الهداية. dia nggak pengen ngajarin Quran supaya dia dapat hidayah. فارق كبير جدا بين الاثنين. Perbedaannya jauh sekali. لذلك اسأل نفسك Makanya coba tanya diri kita, أنت لماذا تعلم القرآن؟ kenapa mau ngajar Quran? إذا قلت لي من أجل الهداية Kalau misalnya kalian ngomong ke saya karena supaya dapat hidayah, سأقول لك هل اهتديت بالقرآن؟ oke, ayo kita belajar sama Al-Quran. ما الذي تغير في حياتك في تعليم القرآن؟ Apa yang nantinya berubah di dalam kehidupan udah membaca لا شيء. mengajar Al-Quran? صحيح؟ Nggak ada. لكن انظر الآن مثال بسيط جدا. Tapi sekarang lihat contohnya sekarang. عمر بن الخطاب هذا Sayyidina Umar bin Khattab قبل القرآن sebelum Al-Quran itu ماذا كان؟ dulunya itu Umar bin Khattab seperti apa modelnya? مشرك. Orang musyrik, صح؟ يعبد الأصنام. nyembahnya berhala. كان يعذب المسلمين. Bahkan dulunya itu tukang nyiksanya orang-orang yang masuk Islam. أشد الناس كان على المسلمين كان عمر بن الخطاب. Orang yang paling kejam saat itu adalah Sayyidina Umar sebelum masuk Islamnya dia. طب بعد القرآن Tapi setelah Al-Quran turun dan masuk ke dalam hatinya, أصبح عمر الفاروق jadilah Sayyidina Umar itu lahir sebagai Al-Faruq, العادل. orang yang paling adil bahkan sampai sekarang. كان عبد الله بن عمر يقول ابنه Makanya anaknya itu Ibnu Umar, si Abdullah, يقول كان عمر رضي الله عنه menceritakan ayahnya dulu itu ayah يصلي العشاء مع الناس ketika sholat Isya bareng sama orang-orang ثم يرجع إلى البيت lalu kembali ke rumahnya, لا يعرفنا. dia nggak tahu kita. ماذا يفعل عمر؟ Apa yang dilakukan Sayyidina Umar? يصلي Dia sholat ثم يبكي terus nangis. حتى يقول ابنه عبد الله بن عمر Ini anaknya sendiri yang cerita. كان عمر لا يتوقف من البكاء إذا قرأ القرآن Sayyidina Umar itu nggak pernah berhenti menangis kalau lagi baca Al-Quran. حتى أصبح له في وجهه هذا خطين أسودين. Sampai-sampai di garis matanya itu ada garis khusus untuk aliran air mata. من كثرة تأثره بالقرآن. Saking selalu menghayatinya Sayyidina Umar ketika membaca. حتى عبد الله بن عمر Bahkan anaknya كان Sayyidina يقول Abdullah له bin Umar يا bilang, أبتي استرح. wahai ayahanda, coba istirahat sebentar saja supaya jangan nangis malam. فكان عمر رضي الله عنه ماذا يقول؟
Lalu apa yang dijawab oleh Sayyidina Umar? يقول لا أتحمل حلاوة القرآن. Saya nggak kuat dalam menikmati keindahan yang ada di dalam Al-Quran. سأعطيكم مثال ثاني بسيط جدا. Saya kasih contoh yang kedua. مثال غريب جدا. Contoh yang mungkin aneh. لكن أريدكم تنظروا لعلاقة هؤلاء بالقرآن. Tapi saya pengen nyampein cerita tentang hubungan mereka orang-orang yang mulia dengan Allah. عثمان بن عفان. Sayyidina Utsman bin Affan. تعرفوه؟ Pada tahu semua? هو صلى العشاء. Dia sholat Isya. خلاص. Selesai sholat Isya, وبعدين ذهب للكعبة. lalu dia pergi ke Ka'bah. قال أصلي ركعتين. Dia bilang sholat 2 rakaat. خلاص. فقرأ سورة الفاتحة. Lalu baca surat Al-Fatihah di sholat 2 rakaat itu. خلاص. ثم بدأ في سورة البقرة. Lalu mulai baca surat Al-Baqarah. قرأ أول آية. Mulai baca awal-awal suratnya. فالقرآن يزيده يعني يعجب بالقرآن. Lalu dia mendapati sesuatu yang tidak bisa digambarkan dengan perasaan. ثم قرأ ثاني آية. Lalu ketika dia baca ayat yang selanjutnya, حتى انتهى من سورة البقرة. sampai itu terjadi ketika dia selesai baca surat Al-Baqarah. ثم يقول لنفسه Lalu dia bilang ke dirinya sendiri, خلاص يكفي هذا يا عثمان يكفي. udah selesai baca suratnya, ruku. فيقول لنفسه Lalu dia bilang ke dirinya sendiri, لم أشبع من القرآن. enggak, saya belum kenyang dari Al-Quran. يا الله. فيدخل في سورة آل عمران. Lalu mulai baca surat Ali Imran. ثم النساء. Lalu baca lagi surat An-Nisa. حتى ينتهي عند أذان الفجر من سورة الناس. Sampai selesai surat An-Nas ternyata sudah azan subuh. هذا في الركعة الأولى. Ini baru rakaat pertama. هل يعني يقرأ القرآن كامل في ركعة واحدة. Baca Quran full 30 juz. لا di satu يشعر rakaat. وهو يقف. Dia nggak ngerasa capek. فقط berdiri. هو يشعر بجمال القرآن. Dia cuma merasakan dengan penghayatan yang betul-betul indah. هل أنت عندك القرآن هكذا؟ Nah, ini ada nggak di kita sekarang? أم وأنت تصلي؟ Atau kita cuma sholat? السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. ما هذا؟ هل القرآن موجود اليوم في حياتنا؟ Sekarang Al-Quran betul-betul ada nggak di hidup kita? هل القرآن موجود في قلوبنا؟ Apakah Al-Quran betul-betul ada di hati kita? للأسف الشديد نحن لا نفهم ما هو القرآن. Mohon maaf, kita nggak betul-betul paham apa itu Al-Quran. القرآن ليس أن تجلس مع أولاد Al-Quran itu bukan kita duduk bersama anak-anak ومجرد قل هو الله أحد قل هو الله أحد قل هو. ليس هذا هو القرآن. القرآن ليس وظيفة. Al-Quran itu bukan profesi. القرآن هداية. Al-Quran itu hidayah. فلماذا أنا أعلم القرآن؟ Kenapa saya mengajarkan? افهم. أنا أعلم القرآن حتى أهتدي بالقرآن. Bahwa saya mengajarkan Al-Quran karena saya pengen dapat hidayah dari Al-Quran. أنا أعلم القرآن حتى أشفى بالقرآن. Saya mengajarkan Al-Quran supaya saya sembuh dengan Al-Quran. أنا أعلم القرآن لأنني Al-Quran karena Al-Quran ini adalah sesuatu yang paling indah di dalam hidup saya. أنا أعلم القرآن لأن القرآن يجعل حياتي كلها سعيدة جميلة كلها حياة طيبة. Saya mengajarkan Al-Quran karena dengan Al-Quran itu hidup saya menjadi indah, penuh dengan warna, penuh dengan ketenangan. هل وأنت تعلم القرآن Apakah ketika teman-teman mengajarkan Al-Quran, كل هذه المعاني تأتيك؟ semua makna-makna kehidupan ini ada dalam diri teman-teman? كونوا صادقين مع أنفسكم. Coba jujur dengan diri sendiri. أنتم Makanya saya bilang tadi, apa itu Al-Quran? لا تقل هذا التعريف القرآن كلام الله. لا. أنا لا أريدك تحفظ. Saya nggak pengen cuma sekedar hafalan. أنا أريدك تفهم. Saya pengen betul-betul ada pemahaman di sana. لماذا تعلم القرآن؟ Kenapa nggak ngajarin قل Al-Quran? لأني أحتاج القرآن. Bilang, karena saya butuh dengan Al-Quran. صح؟ صحيح أم لا؟ Soalnya, قل أنا رجل سيء. saya ini bilang, saya ini أنا امرأة سيئة. saya ini masih orang yang buruk. Saya ini perempuan yang أحتاج إلى buruk. القرآن.
Saya butuh dengan Al-Quran حتى يجعلني إنسان جيد. supaya nantinya Al-Quran menjadikan saya orang yang baik. لأنك بدون القرآن Karena tanpa Al-Quran أنت لا شيء. kita bukan siapa-siapa. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? بدون القرآن Tanpa Al-Quran أنت ليس لك قيمة. kita nggak memiliki harga diri. لذلك لما أصبحت قيمتنا الآن Makanya sekarang ketika harga diri kita itu ليس في القرآن. bukan pada Quran lagi, قيمتنا الآن في الفلوس. harga diri kita itu sekarang ada pada uang. قيمتنا الآن في السيارة. Harga diri kita sekarang ada pada mobil yang kita punya, في الشهرة. pada seberapa terkenal kita. سأعطيكم مثال. Saya kasih contoh. كنت مرة أزور أحد المعاهد. Saya pernah suatu ketika berkunjung ke salah satu pondok. بعدين مدير المعهد Saat itu salah satu pimpinannya, مدير المعهد ماذا قال لي؟ apa yang pimpinan itu bilang kepada saya? قال لي من فضلك يا دكتور هناك طالب مهم جدا VIP. Dia bilang ke saya, ada murid yang VIP di sini. أرجو منك تهتم به. Boleh nggak kalau nanti dokter kasih perhatian lebih ke dia? فأنا سألته Terus saya nanya, لماذا يعني الاهتمام بهذا الطالب يعني؟ kenapa mesti banget ngasih perhatian khusus ke dia? قال غني. Terus pimpinan pondoknya bilang, soalnya dia kaya, duitnya banyak, orang tuanya. أبوه غني. Bapaknya kaya, orang kaya. فلوس. فكان معي واحد Lalu ada satu orang bersama saya, يأتي معي يعني datang ke saya, بدأ يسأل هذا المدير dia mulai nanya Oh. ke pimpinan itu, أبوه غني؟ bapaknya betul kaya? حاضر سنهتم به جدا. Nanti insya Allah kita kasih perhatian khusus ke dia. ثم يأتي الدكتور تخي. Lalu saya datang, هذا المعهد ممكن يعطيك في المحاضرة 2 مليون. mungkin pondok ini akan ngasih kamu 2 juta. إذا أنت تهتم بهذا الطالب Tapi kalau nanti misalnya kamu kasih perhatian lebih kepada santri yang ini, أبوه سيدعوك. nanti ayahnya bakalan manggil kamu. سيعطيك فلوس. Nanti dikasih duit banyak. ممتاز. تدرون Tahu nggak? أنا بدأت المحاضرة Lalu saya mulai dengan pembelajaran seperti biasa. أوقفت هذا الطالب. Lalu saya suruh berdiri itu murid. أول شيء قلت له ولد قف. Santri berdiri. يقول أنا نعم قف تعال هنا. Iya, kamu yang VIP itu berdiri sini. ماذا تحفظ من القرآن؟ Kamu punya hafalan berapa? سورة الناس يا أستاذ. Saya punya hafalan surat An-Nas, Ustaz. قلت له اجلس. Oke, duduk sini. ثم قلت له من أفقر طالب هنا في المعهد هذا؟ Terus saya tanya saat di tempat di kelas itu, siapa di sini santri yang paling miskin? مسكين. أبوه ليس غني. استدعيته. Lalu saya panggil dia untuk maju ke depan. تعال. Sini. أنا ما زلت أتذكر. Saya masih ingat banget. كم تحفظ من القرآن؟ Kamu punya hafalan berapa dari Al-Quran? ما شاء الله. كانت إجابته Jawabannya, يحفظ 20 جزءا. saya hafal 20 juz. قلت للناس Lalu saya bilang ke orang-orang yang hadir saat itu, انظروا لهذا الولد lihat nih, الغني جدا. si santri VIP. هذا ولد فاشل. Ini nih santri jelek nih, ليس له قيمة عند الله. kagak ada harga dirinya depan Allah nanti. وهذا ما شاء الله. Tapi lihat nih yang miskin nih, هذا الله يحبه. Allah cinta sama dia. الولد الفقير هذا Lalu santri yang miskin itu يبكي. nangis. فقلت له لماذا أنت تبكي؟ Lalu saya tanya, kenapa kamu nangis? تدرون ماذا إجابته؟ Tahu nggak jawabannya apa? قال لأن المعلمين Karena guru-guru, jawabannya karena guru-guru لا يهتمون بي. saya nggak diperhatiin sama guru-guru. لأنهم يعرفون أنني فقير. Mereka cuma ngelihat saya itu sebagai anak dari orang كل miskin. معلم يهتم بهذا فقط. Semua guru-guru perhatiannya masih VIP itu doang. هل هذا موجود؟ Ada nggak model kayak gini? كثير. Banyak. تجد معلم يهتم بالطالب الغني. Ada seorang guru fokusnya ke anak-anak dari orang والمسكين kaya.
ليس له قيمة. Anaknya orang miskin. لماذا؟ Tinggalin. تعرفون لماذا؟ Tahu kenapa? لأن هذا المعلم Karena guru ini قلبه مريض. hatinya ada yang salah. المعلم هذا مشغول بالفلوس، Hatinya sibuk dengan uang, مشغول بالدنيا، sibuk dengan dunia. لذلك الله يعاقبه. Jadinya Allah menghukum dia. بماذا؟ Dengan apa? يحرم من هداية القرآن. Dengan diharamkannya dia dari hidayah. القرآن يكون له فقط فلوس Al-Quran bagi dia hanya sebatas untuk nyari uang, وليس كتاب هداية. bukan sebagai buku hidayah. لذلك حذاري أن تكون من هؤلاء. Makanya hati-hati supaya kita semua yang ada di sini tidak termasuk model guru yang seperti itu. لأنك إذا كنت من هؤلاء Karena kalau kita termasuk model-model guru yang kayak begitu, وحتى وأنت تعلم القرآن sekalipun kita ngajarin Al-Quran, ستكون في النار، akan tetap masuk neraka, ستكون في جهنم. akan tetap ada di jahanam. ليس هذا كلامي أنا، Ini bukan omongan saya, هذا كلام رسولنا صلى الله عليه وسلم. tapi ini Nabi sendiri yang bersabda. ماذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ Apa yang Nabi sabdakan? أول ثلاثة يدخلون النار. Orang pertama yang masuk ke dalam nerakanya Allah ليس لص، bukan pencuri, ليس امرأة زانية، bukan perempuan yang berzina, ليس atau رجل berzina. يقتل، Bukan orang yang membunuh, ليس رجل يشرب الخمر. bukan orang yang minum alkohol. لا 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 لا. أول من يدخل النار Orang yang pertama masuk ke dalam neraka واحد من أهل القرآن، adalah salah satunya يقرأ القرآن، يعلم القرآن. Dia baca Al-Quran, dia ngajarin Al-Quran. لكن هل كان يعلم القرآن لأجل هداية القرآن؟ Tapi apakah dia mengajar Al-Quran supaya mendapatkan hidayah dari Al-Quran? لا. ويعلم القرآن لأجل فلوس، لأجل الدنيا. Dia ngajar Al-Quran hanya untuk uang dan dunia. لذلك الله يعاقبه Allah menghukum dia بالحرمان من القرآن. untuk diharamkan dari Al-Quran. لذلك Makanya الصحابة كانوا يقولون para sahabat itu dulu berbicara كلام صعب جدا. dengan suatu perkataan yang sulit sekali. يقولون هناك إنسان يعلم القرآن ويقرأ القرآن Di sini ada orang yang ngajar Al-Quran, والقرآن يلعنه. tapi Al-Quran malah melaknat dia, يا الله، يلعنه dilaknat. يعني القرآن لا يحبه. Artinya Al-Quran tidak mencintai orang itu. اسأل نفسك الآن. Nah, coba kita tanya lagi ke diri kita sendiri. لا تقل أنا أحب القرآن. Jangan ngomong saya cinta Al-Quran. ليس هذا مهم. Yang penting itu bukan ini. ما هو المهم؟ Apa yang paling penting? اسألوا أنفسكم هل القرآن يحبكم؟ Tanya ke diri sendiri, apakah Ada Al-Quran apa sudah soal cinta muhim? sama kita? Ini soal yang paling penting. لا تقل أنا أحب القرآن. Jangan menyatakan diri sendiri bahwa saya cinta Al-Quran. كلنا يقول هذا. Semua orang pasti bilang saya cinta Al-Quran. كلنا يقول نحن نحب الله. Setiap orang pasti akan bilang kami cinta Allah. صحيح أم لا؟ Betul atau enggak? ليس هذا هي المشكلة. Bukan di situ letak permasalahannya. المشكلة في ماذا؟ Permasalahannya ada pada هل الله يحبك؟ apakah Allah sudah mencintai kita? هذا هو السؤال المهم. Ini pertanyaan yang penting. لذلك هل القرآن يحبك؟ Apakah Al-Quran mencintai kita? أم القرآن يكرهك؟ Atau Al-Quran malah membenci kita? هل القرآن يراك تعلمك لأنك تحب القرآن أم لأنك تحب الفلوس؟ Apakah Al-Quran melihat kita mengajarkan Al-Quran betul-betul cinta dan untuk mendapatkan hidayah, atau hanya sebatas mencari uang? هل هذا مهم أو ليس مهم؟ Ini penting atau enggak? مهم أو ليس مهم؟ Penting atau enggak? يبقى لا تقل أنا معلم القرآن. Jangan bilang saya guru Al-Quran. لا، افهم ما معنى أنك معلم القرآن. Tapi pahami betul sebenarnya apa yang harus dimiliki oleh seorang pengajar Al-Quran. أنت لا تعلم القرآن لأنك موظف. Jangan mengajarkan Al-Quran hanya sebatas القرآن ليس profesi. وظيفة. Al-Quran itu bukan profesi. القرآن هداية. Al-Quran itu hidayah. القرآن رحمة، Al-Quran itu rahmat. شفاء. خلاص؟ فهمتم هذا؟ فهمتم؟ لذلك Makanya من اليوم dari sekarang اجلس مع نفسك في الليل. coba menyendiri sesekali merenung. صلي العشاء اليوم.
Nanti ketika sholat isya وادخلي غرفة lalu masuk ke dalam أو ruangan pribadi, اجلس في مكان بمفردك duduk sendiri merenung, ثم تكلم مع نفسك lalu ngomong dengan diri sendiri, هل أنا صادق في تعليم القرآن؟ apakah saya betul-betul sudah jujur dalam mengajarkan Al-Quran? لماذا أنا أعلم القرآن؟ Dan kenapa saya mengajarkan Al-Quran? هل لأني أبحث عن money فلوس؟ Apakah saya hanya sebatas mencari uang? تكلم مع نفسك. Coba ngomong ke diri sendiri. وإذا كان عندك مشكلة في تعليم القرآن Kalau punya masalah nanti dalam pembelajaran Al-Quran, استغفر ربك maka coba istighfar, واطلب الهداية lalu minta hidayah, واطلب التوبة minta taubat, واطلب أن تتغير علاقتك بالقرآن dan minta supaya diperbaiki hubungannya dengan Al-Quran. ثم توضأ Berwudu وصلي ركعتين dan sholat 2 rakaat واطلب من ربك أن يغفر لك dan minta kepada Allah supaya diampuni. ثم ابدأ هذا اليوم Lalu mulai dari sekarang في تغيير علاقتك بالقرآن. untuk merubah hubungan kita dengan Al-Quran supaya lebih baik lagi. هذا مهم جدا. Ini penting sekali. كن صادق مع القرآن Coba jujur dengan diri sendiri, لأنك ستحتاج القرآن. karena nanti kita akan butuh dengan syafaatnya Al-Quran. تعرف متى ستحتاج القرآن؟ Tahu dari sisi apa nanti kita في butuh الدنيا Al-Quran? Di dunia kita وفي butuh القبر Quran, di kuburan kita butuh Quran, ويوم القيامة dan di hari kiamat kita juga butuh dengan Al-Quran. ستحتاجون إلى القرآن. Kita pasti akan butuh dengan Al-Quran. حينما تكون في القبر المظلم Nanti di kuburan yang sepi dan gelap itu ستحتاج إلى نور القرآن. akan butuh dengan cahaya Al-Quran. لكن القرآن لا يعطي نوره Tapi Al-Quran tidak akan memberikan cahayanya إلا للصادق فقط. kecuali kepada orang-orang yang jujur saja dengan Al-Quran. لذلك من اليوم غير علاقتك بالقرآن. Makanya mulai dari sekarang coba perbaiki hubungannya dengan Al-Quran. هل هذا مهم أو ليس مهم؟ Ini penting atau enggak? يقولون الوقت انتهى، Karena waktu sudah habis. لكن أرجو أن تكون هذه الوقت القليل الساعة هذه Tapi dengan waktu yang sedikit ini mudah-mudahan تغير علاقتكم مع القرآن. menjadi awal mula perubahan, perbaikan hubungan kita dengan Al-Quran. الحمد لله. Sayakun fi soal wajah. أيوة سنعطي الأسئلة والأجوبة، لكن أولا أنا أشكركم من كل قلبي. Dan sebelum masuk ke sesi tanya jawab, pertama saya ingin mengucapkan saya betul-betul terima kasih banyak. وأنا اليوم سعيد بوجودي معكم، Saya betul-betul bahagia sekali bisa hadir bersama teman-teman di sini. سعيد برؤيتكم جميعا، Bahkan senang sekali bisa bertemu dengan semuanya. وأسأل الله جل في علاه Dan saya mohon kepada Allah الذي جمعني بكم في الدنيا sebagaimana kita bisa bertemu di ruangan ini. أن يجمعني بكم مع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. Amin. Mudah-mudahan kita semua bisa bertemu lagi seperti ini, tapi ditambah bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. نسأل الله أن يجعلنا من أهل القرآن Mudah-mudahan kita semua menjadi ahli Quran وأن يهدينا بالقرآن dan diberikan hidayah dengan Al-Quran وأن يجعلنا من أهل القرآن dan dijadikannya kita sebagai orang-orang yang terus وأن يرزقنا شفاعة القرآن diberikan anugerah mendapatkan syafaat Al-Quran. وأن يجعلنا يوم القيامة من أهل القرآن. Dan ketika nanti dibangkitkan hari kiamat, kita dibangkitkan bersama dengan Al-Quran. آمين آمين آمين. جزاكم الله خير ونفع الله بكم. شكرا. Ada sesi tanya jawab ya? Pertanyaan dari saya, jadi nahnu minal ajam Syekh, la yafhamuna al-arabiyya illa qalilan. Wa هذا خطأ. Ini salah. هو يقول نحن من العجم لا نفهم العربية إلا قليلا. Jadi dia bilang kita ini kan orang non Arab, jadi paham Arabnya cuma dikit-dikit doang. هذا من الأشياء المفهومة فهم خاطئ. Ini diantara pemahaman yang salah yang terus ditanamkan ke diri kita. افهموا هذا. Paham ini. أنتم لستم عجم. Kalian itu bukan ajam, bukan orang non Arab. شوف العجم هو الذي لا يفهم القرآن. Al-ajam itu, yang dimaksud ajam itu adalah orang-orang yang gak kenal sama Quran, حتى لو كان من العرب. sekalipun dia orang-orang Arab. ya Syekh, Jadi kalau ada orang Arab nggak ngerti Quran, ajam dia. insyaallah ana fahimtu kalamak mungkin 80 min al-mi'ah, lakin indama ana qara al-Quran la afham illa qalilan. Saya terjemahin nggak nih?
Kata beliau, jadi benar cuma orang Indonesia. Kata beliau, alhamdulillah saya paham sih ya 80%-an lah dokter gitu. Tapi ketika saya baca Quran ya dikit-dikit lah. هذا مهم جدا. Ini penting sekali. لذلك Makanya لابد يكون في مؤسسات ومعاهد تحفيظ القرآن وتحسين التلاوة. maka harus banget di lembaga-lembaga tahsin Al-Quran maupun tilawah Al-Quran itu لابد يكون عندنا دورة. harus ada daurah juga. ما هي هذه الدورة؟ Daurahnya apa? كيف أفهم القرآن الكريم. Yaitu daurahnya adalah bagaimana cara memahami Al-Quran. لابد يكون عندنا دورة كيف أعلم القرآن الكريم. Pertama harus ada daurah bagaimana cara memahami Al-Quran, كيف أفهم القرآن الكريم. dan bagaimana cara saya paham Al-Quran. صح؟ حتى أنني نشعر كما شعر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قراءة القرآن. ممتاز. Saya pengen supaya ketika saya baca Quran itu perasaan itu saya itu sama ketika para sahabat yang mulia itu baca Al-Quran. لكن أعطيك معلومة. Saya kasih tahu nih, ليس كل أصحاب الرسول من العرب. para sahabat Nabi itu gak semuanya orang Arab. صح؟ ها سلمان الفارسي، بلال Bin الحبشي، صهيب الرومي. لكن يتكلمون بالعربية. لا تعلموا Enggak, mereka tuh belajar. تعلموا. عندي لك سؤال. Saya punya pertanyaan nih. البخاري Imam Bukhari عربي؟ لا. غريب هذا. البخاري مولود في مصر مولود في السعودية؟ Imam Bukhari lahirnya di Mesir apa di Arab? بخاري مولود في بلاد روسيا. Imam Bukhari lahirnya di Rusia, di Lagi- Putin. كيف أصبح البخاري Tapi gimana bisa Imam مسلم؟ Bukhari jadi imam? مسلم Imam Muslim من أين؟ dari mana? نيسابور. Sabur, ليس عربي. bukan Arab. داوود صاحب Imam Abu Daud سنن أبو داوود سيجستاني من سيجستان ليس عربي. dari negara Tajikistan. النسائي ليس عربي. Imam Nasai bukan orang Arab. خذ أكثر من هذا. Banyak ulama-ulama yang mereka itu bukan orang Arab. أنا عربي صح؟ Saya kan orang Arab nih. أنا عربي صح؟ Saya Arab nih. تعرف أنا من أستاذي؟ Tahu nggak siapa guru saya? تعرف؟ أستاذي ليس عربي. Guru saya bukan orang Arab. الذي علمني اللغة العربية ليس عربي. Bahkan yang ngajarin saya dulu waktu saya kuliah sastra Arab bukan orang Arab. تعرف من هو؟ Tahu nggak siapa? سيبويه. سيبويه الذي علم العرب العربية سيبويه. Yang ngajarin orang Arab bahasa Arab itu Imam Sibawi. هل تعرف هذا؟ Tahu nggak ini? خذ هذه المعلومة. Ada informasi إذا لا يوجد سيبويه kalau nggak ada Sibawi ما في لغة عربية. nggak akan ada bahasa Arab. يا الله يا الله. satu mil soal. فهمت؟ تفضل. Tafadhol. Iya nggak jadi nanya. Nanya. ini هم العلماء من حيث الكلام هم عربيون. لا لكن لا نحن في إندونيسيا لا نتكلم العربية. شوف غالب اسمعوا هذا غالب علماء الإسلام ليسوا من العرب. Kebanyakan ulama-ulama Islam itu bukan dari orang Arab. غالب علماء الإسلام ليسوا من العرب. Kalau sudah disebut ghalib itu berarti lebih dari 80%. هذا مهم جدا Ya, tentang soal في اللغة العربية. dalam bahasa Arab. في الحديث. Di dalam disiplin ilmu hadis, ulama-ulama في hadis, التفسير. ulama-ulama tafsirnya كثير منهم ليسوا عرب. banyak yang bukan orang-orang Arab. صحيح أم لا؟ Betul ya? هذا مهم جدا تفهموا هذا. Harus paham ini. لذلك أنت Makanya kamu لا تقول أنا إندونيسي. jangan bilang saya Indonesia, orang Indonesia.
Indonesia. لو سيبويه Kalau andai Sibawai itu Imam Sibawai itu كان قال مثلك ngomong seperti yang kamu omongin sekarang, أنا إندونيسي. misalnya Imam Sibawai ngomong, saya kan orang Indonesia. لا سيبويه ما قال هذا. Imam Sibawai سيبويه كان يقول أنا مسلم. Imam Sibawai cuma bilang saya ini seorang Muslim. في الإسلام Dan di dalam Islam ما في عربي وما في إندونيسي. nggak ada yang namanya ini orang Arab, ini orang Indonesia. في الإسلام في شيء واحد فقط. Di dalam Islam itu cuma satu yang ada. ما هو؟ Apa itu? التقوى. Yaitu takwa. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Makanya berlomba-lombalah kalian dalam kebaikan. صح؟ تفضل. إذا أجل. نصيحتكم لنا في هذه المشكلة الأولى هي التعليم في العربية، هكذا التعليم، نتعلم العربية، هذه مهمة هكذا. ترجم لهم أن من أعظم مشكلات تعليم القرآن bahwasanya permasalahan yang paling besar dalam belajar Al-Quran itu هي عدم تعلم اللغة العربية. adanya adalah tidak adanya pembelajaran bahasa Arab yang intensif. لذلك السؤال Makanya pertanyaannya, لماذا لا تتعلمون اللغة العربية؟ kenapa kita nggak belajar bahasa Arab? لماذا؟ هنا سنفهم مشكلة فهم القرآن. Dari sini kita mulai paham masalah dalam memahami Al-Quran. القرآن بدون اللغة العربية Al-Quran tanpa bahasa Arab itu لا يمكن أن تفهمه. tidak akan dapat dipahami. هذا مهم جدا. لذلك كيف نحن نعلم قرآن ولا نعلم لغة عربية؟ Makanya gimana kok bisa masuk akal belajar Al-Quran tapi nggak belajar bahasa Arab? صح؟ هذا مهم. يعني هناك مرحلة أولا القراءة، ثم بعد ذلك ممكن الفهم بالتعلم العربية. إن شاء الله في محاضرة قادمة Nanti insya Allah di pertemuan setelah ini سأعطي لكم محاضرة كاملة saya akan kasih pembahasan yang lebih lengkap lagi في كيف نعلم القرآن الكريم. tentang gimana caranya ngajar Al-Quran. في هذه المحاضرة Kalau pertemuan yang sekarang, ستفهمون إن شاء الله insya Allah teman-teman semua akan memahami كيف نعلم القرآن الكريم كما علمه النبي للصحابة وكما علمه الصحابة لغيرهم. tentang gimana caranya memberikan pengajaran Al-Quran sebagaimana dulu Nabi mengajarkan Al-Quran kepada para sahabat, begitupun terus ke generasi-generasi selanjutnya. وأرجو إن شاء الله هذه المحاضرة تفيدكم كثيرا إن شاء الله. Dan saya berharap mudah-mudahan pertemuan ini bermanfaat buat teman-teman. آمين. جزاك الله خيرا. أشكرك من كل قلبي، أنت معلم ممتاز جدا ورائع. Makasih banyak pertanyaannya, Anda orang hebat dan menakjubkan. لست منهم. Ada lagi? Yang Ustazah Ahwat, ada yang mau nanya? Saya yakin di sini ada yang pintar bahasa Arab, cuma nggak ngomong aja. Kalau bisa ada yang salah dari penerjemahan saya mohon maaf ya. bahasa Indonesia ما في مشكلة. Kata beliau bahasa Indonesia beliau ngerti insyaallah. Nanti saya terjemahin. Bismillah. Ada yang mau nanya Ustazah? Ada yang mau nanya? طيب هل هذه المحاضرة مهمة لكم؟ Menurut teman-teman semua, Ustazah dan Ustaz, pertemuan hari ini penting nggak? هل أحد منكم استفاد من هذه المحاضرة؟ Ada orang yang dapat manfaat hari ini atau kita semua saja? يعني ممكن نلخص هذه المحاضرة في هذه الجملة تلخيص. Nanti kita ringkas saja pertemuan hari ini, insyaallah. يعني هذه المحاضرة نلخصها يا محمد في جملة واحدة. تلخيص المحاضرة في جملة واحدة. Diringkas pertemuan kita dari tadi jam 10 sampai saat ini dengan satu kalimat. ما هي هذه الجملة؟ Kira-kira kalimat apa itu? وأرجو أن تحفظوا هذه الجملة. Saya pengen kalian
paham tentang هذه الجملة هي انفع نفسك أنت أولا بالقرآن jadikanlah Al-Quran itu bermanfaat dulu untuk diri kita قبل أن تفكر في غيرك sebelum memberikan manfaat kepada orang lain. لأنك إذا تعلم غيرك Karena kalau sudah ngajarin orang lain وأنت لم يعلمك القرآن sedangkan diri kita sendiri belum betul-betul mengajarkan Al-Quran kepada diri sendiri, فأنت لست معلم للقرآن. maka saat itu kita belum betul-betul disebut sebagai guru Al-Quran. لذلك نختم هذه المحاضرة. Kita tutup pertemuan hari ini. من هو معلم القرآن؟ Siapa yang dimaksud dengan guru Al-Quran itu? معلم القرآن Guru Al-Quran هو adalah الذي ينتفع بالقرآن أولا في نفسه, yang mendapatkan manfaat terlebih dahulu dari Al-Quran untuk dirinya sendiri, ثم ينفع غيره بعد هذا. lalu memberikan manfaat itu kepada orang lain. نكرر مرة ثانية. Saya ulang lagi. من هو Siapa dia معلم القرآن؟ yang dimaksud guru Al-Quran, ومتى تكون أنت معلم القرآن؟ dan kapan kita disebut sebagai guru Al-Quran? الإجابة Jawabannya, معلم القرآن هو guru Al-Quran itu adalah الذي ينتفع هو أولا بنفسه بالقرآن, dia yang mendapatkan manfaat terlebih dahulu dari Al-Quran untuk dirinya sendiri, ثم ينفع غيره بعد هذا بالقرآن. kemudian memberikan manfaat Al-Quran itu kepada orang lain. لا تنفع غيرك بالقرآن وأنت لا تنتفع بالقرآن. Jangan berikan manfaat terlebih dahulu kepada orang lain sebelum kita mendapatkan manfaat Al-Quran itu dulu. هذا غريب جدا. Karena kalau seperti itu nantinya jadi aneh. صحيح أم لا؟ صحيح. فهمتم هذا؟ أيوة. طيب هل هناك سؤال آخر؟ Ada lagi pertanyaan? تفضل أستاذ. Terakhir Ustaz, jazakallah khairan Syekh. Pertanyaannya ini Ustaz, bagaimana untuk mengajari bagaimana kita mengajarkan untuk orang yang awal-awal, sedangkan apakah memang secara keilmuan juga harus tinggi atau mungkin secara ini guru itu ada kriteria 1, 2, 3 seperti itu Ustaz. Sehingga kalau misalnya guru Al-Quran itu harus seperti ini, gurunya kan terbatas seperti itu Ustaz. Jazakallahu khairan. طيب هذا السؤال ممتاز جدا. Pertanyaannya bagus sekali. والإجابة عنه Jawabannya, أنت حينما تعلم القرآن ketika misalnya kita ngajarin Al-Quran, لا علاقة لك بالمخلوق. jangan berikan hubungan kita itu kepada sebatas sesama manusia. لا تنشغل هل المخلوق هذا من العوام ضعيف متميز، لا تنشغل بهذا. Jangan terlalu fokus kepada orang ini awam atau ini udah mulai bisa dikit-dikit. فقط انشغل بشيء واحد فقط، Sibukkan diri dengan yang satu saja, هو أن هذا القرآن من الله. bahwa Al-Quran ini dari Allah. فأنت الآن تتعامل مع الله Dan saat ini kamu sedang berinteraksinya, berurusan itu sama Allah, ولا تتعامل مع المخلوق. bukan dengan orang. فأنا أريد أن أكون متميز. Lalu ketika saya misalnya pengen jadi orang yang level 1 misalnya, ليس من أجل المخلوق، bukan karena saya ngajarnya levelnya itu sudah yang tinggi, ولكن من أجل الله. tapi karena saya ingin, karena saya belajar supaya jadi guru yang hebat itu karena Allah. لذلك تعليم القرآن Makanya ngajarin Al-Quran itu يعلمنا sedang ngajarin kita الإخلاص. keikhlasan.
أنا لست مشغول بالمخلوق. Gak boleh terlalu sibuk dengan pikiran-pikiran orang. أنا أتعامل مع القرآن أنه أمانة. Ketika sedang berinteraksi dengan Al-Quran, berinteraksilah bahwa saat itu kita sedang memegang amanah. والنبي صلى الله عليه وسلم ما قال أحد الناس أو متوسط أو ضعيف. Nabi nggak sedang bilang tentang orang yang levelnya pertengahan atau rendah atau tinggi. وإنما قال خيركم. Tapi Nabi bilang khairukum. ما معنى خيركم؟ Apa arti khairukum? يعني أحسنكم. Adalah orang yang paling baik, أفضلكم. orang yang paling utama. خير الناس يعني أحسن الناس. Orang yang paling baik adalah وأحسن الناس هذا يكون متميز أو متوسط أو ضعيف. ketika disebut orang yang paling baik oleh Nabi, itu Nabi menyebutkan nggak levelnya harus yang mutamayyiz atau yang pertengahan atau yang lemah. ممتاز صح. لذلك يجب يكون معلم القرآن دائما متميز. Makanya seorang guru Al-Quran itu harus terus berusaha dirinya menjadi guru yang hebat. لأن القرآن متميز. Karena Al-Quran itu sendiri sudah hebat. صح. فلذلك أنا كذلك. Begitupun saya. ثم سامحوني. Maaf. لماذا يجب أن يكون معلم القرآن متميز؟ Kenapa guru Al-Quran itu mesti masuk ke level yang hebat itu? حتى حينما يراك الناس. Supaya nanti ketika dilihat oleh masyarakat, يراك صادق. Masyarakat akan melihat kita itu sebagai ahli Quran yang jujur, أمين. orang yang terpercaya. الناس تتمنى تكون مثلك. Dan semua orang yang melihat kita berharap bisa menjadi diri kita. لأنك تمثل الآن رسالة القرآن. Karena sebenarnya pada saat yang bersamaan kita sedang menjadi role modelnya orang-orang pecinta Al-Quran. وأنت قدوة للناس. Kita saat itu juga menjadi teladannya. أرجو أن تفهموا هذا. Saya harap semuanya paham ini. صح. الحمد لله. شكرا لكم.